Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script. You are going to study the new lesson. It talk about the camping. Camping การตั้งแคมป์การตั้งแคมป์ Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourselves as much as you can, and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail of this this lesson. Let's go. The first word, paint, paint, tent, tent. Next word, backpack, backpack, กระเป๋าเป้กระเป๋าเป้ Next phrase, sleeping bag, sleeping bag, ผงนอนผงนอน Next word, binocular, binocular, กองส่องทางไกลกองส่องทางไกล Next word, axe, axe, หวานหวาน Next phrase, camper van, camper van, รถตู้ camper, รถตู้ camper. Next word, matches, matches, ไม่ขีดไฟไม่ขีดไฟ Next word, campfire, campfire, แคมป์ไฟแคมป์ไฟ Next word, torch, torch, ไฟสายไฟสาย Next word, flashlight, flashlight, ไฟสายไฟสาย Next word, hand knife, hand knife, มีดงับมีดพับมีดงับมีดพับ Next word, rope, rope, เสือกเสือก Next word, compass, compass, เข็มทิศเข็มทิศ Next phrase, thermos water, thermos water, กระติกน้ำกระติกน้ำ Next word, flask, flask, กระติกน้ำกระติกน้ำ Next phrase, hiking boots, hiking boots, เกือบยางป่าเกือบยางป่า Next word, lantern, lantern, ตะเกียงตะเกียง Next phrase, folding chair, folding chair, เก้าอี้พับตั้งอี้พับเก้าอี้พับตั้งอี้พับ This lesson, this video break here. See you the next lesson, the next video. Thank you very much. All of you have subscribed, followed all my videos on YouTube, page, Facebook, Messenger, especially for own WhatsApp, to encourage me create the new video, the new lesson for you. Million thanks again.